Malawi Today. Mwene mwause kuti achakwera kuti ife kuno timwalira ndi njala chitini panopa 30,000 ifeyo tipulumuka mwause achakwera mwapaseni likodalo kuti anthu ako amwalira ndi njala madere amene atenga mkabigilimu amene madere chilungamo chakwera. Ndikulandireni chigawo cha kumamawa ndikulandireni chigawo cha kumamawa. This is Comrade Ntanyiwa Amalawi. Mwamumva tu Nzimayi, mwamumva Nzimayi akulira, mwamumva Nzimayi akulira. Inu andale kumene muli inuko ndifuna ndibwereze. Inu andale kumene muli inuko mukamanena kuti boma ndilomwere, mwamumva Nzimayi akulira kapena simunamumve? Ndimubwereze mumumve akulira. Mwene mwause kuti achakwera kuti ife kuno timwalira ndi njala chitini panopa 30,000 ifeyo tipulumuka mwause achakwera mwapaseni likodalo kuti anthu ako amwalira ndi njala madere amene atenga mkabigilimu amene madere chilungamo chakwera. Akuti mumuze chakwera kunena kuti anthu ako amwalira kumene kundi kukhala utenga atu Mzimayi akutumiza utenga ndipo ti achakwera amamva nkhanga zaona amayi musadandaule utenga wanu wafika ngakhale sadziwa kunena kuti kodi kulira kwanuku mukulirira mukuchokera kudera liti koma ndikudziwa kunena kuti kulira kwa mayi ameneyi ndi mmene akuliriraso anthu ena mmadera ena atu anapita mmashopu kuti akagule zinthu koma Malawi zimene akumana nazo. Ndipo siziyendanso moyo akaba kuwawo muntu wofika nakukomoka suti ndimasewerayo ndizenizeni nedzulo nalira mushopu nalira ndatoka mushopu ndikulira misozi idalengeza masomo ndithu mwayinda nzangena ake akundifunse kubwanji ndati akulu zinthu sizi iwo sadatuka mushopu atangoima ngati chikuni kungoima nji ine kwaona misozi maso bwanji akulu ndati zili mashopu musindizo zinthu zakwera kwambiri mitengo chindiwonjezera pa mtengo kumakwana 15,000 chakuti zina 55,000 ndatiwonjezera ya pamwamba imeneyo. It's not fair. Nde andale amene tikufuna kulitumikira dzikoli andale amene tikufuna kulitumikira dzikoli andale amene tikukanganirana udindo wa president chifatu udindo wa president panopa anthu afika pokanganira aliyense akufuna kukhala president udindo wa president panopa aliyense chipani ichi chikufuna kukhala ndi president wawo chipani ichi kukhala president wawo chipani ichi chikufuna president wathu akhale president chipani ichi tikufuna president wathu akhale president pafupifupi chipani china chilichonse chimene chili Malawi chikufuna chipani chawo president akhalewo nde mwakonzeka kuwatumikira Malawi sitizamvanso izi tizimene tikuzimva lerozi sitizazimvanso chigawo cha kumamawa Malawi ndi nkhani zazikulu ziwiri ndili ndi nkhani zazikulu ziwiri nkhani ina ikhuza andaleso nkhani zonse ziwiri zazikulu zikukhuza andale chifukwa zikuoneka kunena kuti andale ndamene akulisaukitsa dziko la Malawi andale
ndamene akupanga zonena kuti nzika za Malawi zizivutika. Andale ndamene akutimvesa kuwawa mdziko lokhala lathu. Anthu sanayambe lero kupita ku South Africa, anthu sanayambe lero kupita ku America. Nkhani yake mwina kumene koko moyo ukafewa kutawa zimene zikuchitika muziko. Nde andale takonzeka kunena kuti ifeyo ulendo uno tikabwera tikonza mavuto awa zimene timapanga zija sizipanga. Ino andale simuzamtenga munthu amene asali president ndikumamugwirisa ntchito ngati president chifukwa zimachitika tu zimenezi kusankha munthu mwachisanzo. Ndipereke chisanzo cha chipani chiti kuti asanditukwane chifukwa zipani zina zimakonda kutukwana. Yes, ndipereke chisanzo cha ku Afford. Mwachisanzo tiyasankha a Enoch Chihana kukhala ngati mtsogoleri wa dziko la Malawi. Nde pamene tasankha a Enoch Chihana aja nde pasipezeka anthu ena mu chipani cha Afford ndikumafuna kumagwira ntchito ngati iwowo president wa Afford. Pamene iwowo si president wa Afford, anthu tutasankha Chihana kukhala president wathu. Nde pali anthu ena mbali muno amene tikuyenda nda Chihana ndi amene tufuna tizikhala sopano ma president ang'ono. Zimenezi ndi zimene zikuononga dziko la Malawi. Tikasankha president pakumapeseka tima president tating'ono ndeti ma president tating'ono ntimene tikumatenga mphamvu kumposa president tamsankha uja. Zikangofika pamenepo dziko lonse china chilichonse chasokonekera chifukwa mphamvu zonse zikumakhala kwa anthu amenewo. Nde zipani zonse muonesese pamene tikupita kuzisankho kamukupanga mgwirizano ngati mukusankha president pasapezeke kuti chifukwa chonoti chipani chathuchi ndi chimene chili ndi president nde awawawa amene timakhala nawowa amene azikhala ndi mphamvu. Zimenezi ndi zimene zimasokoneza maulamuliro a mdziko la Malawi. Mundichitira umboni. Chipani cha DPP sichikanatha kuchoka mboma, chimagwira ntchito yotamandika, koma chifukwa cha few individuals anthu anachikwira nkunena kuti tikaone zina. Lero kokaona zina kuja mwaona zimene takazionako. Chifukwa chani? Chifukwa timatawa ulamuliro unali wabwino, mtsogoleri anali wabwino, mtsogoleri waluntha, koma panabwera ma president ena ang'ono. Ndi ma president ang'ono aja anthu anakwiya nawo, anakapangisa kuti tiyeni tipite uku. Mkwiyo umene tinachoka nawo uku, mkwiyo uja ndi ulero tikulira nawo. Nde ndikuti Amalawi tiziphunzira pamene tikupita kutsogoloko tisakhalenso ni ma president ang'ono. Mmodzi yemwe amene tili naye ngati pali vice president, tiyeni president amugwirise ntchito vice president. Osati chifukwa chonoti vice president tamusankha akuchoka ku PP, vice president tamusankha akuchoka ku PDP, vice president tamusankha akuchoka ku chipani cha Mbewe, vice president tamusankha akuchoka ku chipani chakuti. Tisamugwirise ntchito. Zimenezo ndi zimene zikuononga dziko lathu. Chifukwa sitikufuna kugwirisa ntchito vice president, bora atiolosa. Nde zimenezo ndi zimene zikuvuta kuti anthu achite decide kodi ine ndipange mgwirizano ndi awa, kodi ine ndipange mgwirizano ndi awa. Sitikagwirisidwako ntchito, koma chona chenicheni Amalawi tamva kupweteka, tamva kuwawa, ndipo MCP yatipweteka. The only way ndi zipani kupanga mgwirizano, ndipo zimene mupange mgwirizano ndi zimene zikhale zikakomere inopanga mgwirizano, komanso choyambirira zikakomere aini yake Amalawi. Ndimakupasani chisanzo
chisanzo chabwino cha mgwirizano ndi umene tu Aludo Chakwera anachipanga ndi akaponda mgaga. Usakaulule kuti wandiona ndi wakuti ukafuna mchomanga uzipanga mchomanga. Sisi chatazona mgwirizano wawo zimene anagwirizana zimene amapangatu. Tsono anthu mmalephera bwanji kupanga mgwirizano zimene mwagwirizana zizikhala zimenezo. Nditamangire ku Eutini ku story chayo chedwa Chipiku kumene kukwalowa ma nonsense. Kumeneku wankulu wapa Chipiku ndi Anoel Kaira. Anoel Kaira ndi anthu awo amene akugwira ntchito mu Chipiku cha ku Eutini. Akuwazunza makastomala amene akubwera ndi kumazagula zinthu. Maka kukabwera sugar. Anthu onse ogwira ntchito mu Eutini ku Eutini Chipiku ali ndi mashopu. Sitikukana munthu kukhala ndi business yako, koma mukumamtenga shuga yense ndikumakayika mu mashopu mwanu. Azimayi amandazi nkumavutika. Amandazi azimayi amene akupika masikono ndikumavutika. Azimayi amene amaphika zikonda moyo ndikumavutika kupeza shuga. Akamagula shuga simukumapasaso lisiti, mukumapasaso mtengo wokwera. Ngati shugayo ali 2000 inu mukwauza kuti 2500 akakuuzani tipaseni lisiti lija simukuwapasaso. Kusoiza kuti mukufuna muzitengapo ka 500 eko 2000 ya kuchipiku 500 zero wa mtumba. Kuyambira lero aliyense akafika pa Eutini Chipiku store mwauze akupaseni slipi. Ngati sakupasani slipi yanu aimbireni Akalindo, imbirani Limpopo FM, imbirani for Regions Organization. Tidziwa kuti tipange nawo banji. Anoel Kaira ndiri ndi chikhulupiriro kunena kuti utenga Anoel Kaira wakupezani ndiponso mwaumva nokha. Chepesani zimene mupangazo chifukwa mawa zikubwereserani mavuto. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Amalawi nonse kuchoka ku Nsanje mpaka ukafika ku Chitipa Nkhotakota ukafika ku Mchinji. Komanso Amalawi amene muli m'maiko ena ndifuna mundimvesese bwinobwino ndikubwera ndi funso ili. Kodi pamene tikupita ku chisankho cha 2025 tikasankhe munthu amene wasunga chipani kapena tikasankhe munthu amene ife tikumukonda? Ndikufuna ndibwereze imene ikhala topic ya lero. Kodi tikasankhe munthu amene wasunga chipani kapena tikasankhe munthu amene tikumukonda? Ndabwera ndi nkhani imeneyi chifukwa cha pali zipani zina zotsutsa. Pali zipani zina zotsutsa zikuchita impose anthu kunena kuti awa ndamene akapikisane pa by elections ama MP, by elections ama council awo sitikuafuna. Chikhalira nicho kudera kwathuko anthu amenewo anthu sakuafuna. Ndeti kubwera ndi chichewa kunena kuti yayi anthu awa ndi amene asunga chipani. Anthu watu asunga chipani koma alibe khalidwe labwino. Anthu watu asunga chipani koma anthu sakuakonda. Ndemulola kunena kuti anthu amene anthu akuakonda akaime paokha ngati ma independent. Anthu anuwa aimire chipani chanucho ndiye chiruze. Ndi pamene muzazindikire kunena kuti kuli bwino tikanasiya anthuwa apikisane wowina azaimire chipani ichi. ATPP mukamva muti bwa
Afodi mukamva mukuti bwanji nkhani imeneyi. IUDF mukamva nkhani imeneyi mukuti bwanji. APP nkhani imeneyi mukaimva mukuti bwanji. Ndikuchula tu zipani zimene zakhazikika. Silinganene kuti APTP chifukwa ku PTP silinganene kuti awasunga chipani kusunga chipani myezi 5 koma ndikuchula zipani zimene zinayamba kale kumene tikuchokerako. Ndi bwino tikasankhe munthu amene wasunga chipani kapena tikasankhe munthu amene akumukonda. Pakufunika tisamalise. Ndikufuna ndibwere ndi chisanzo chimene chinachitika ku Mulanje Bale. Ku Mulanje Bale kunali aluka a DPP amene anagwirisidwa ntchito ngati MP kumene koko. Pamene anthu aku Mulanje Bale samafuna aluka, amafuna amusowa. Mapeto ake a DPP anakayimika aluka amene anakapikisana ndi amsowa, koma amsowa anakayima pa tiketi ya independent. Kunena kwake aluka asunga chipani cha DPP. Lero aluka anakaluza, anakawina ndi munthu amene amamukonda anthu aja. Ndiye ndikufunsa Malawi, tivotere munthu amene wasunga chipani kapena amene anthu akumukonda? Lero amusowa aja amaponyedwa miyala ndamene ali MP ku Mulanje Bale, aluka aja analuza. Lero amusowa aja ndamene ali mmodzi mwa zisogoleri aku DPP odalirika. Kwali amusowa akanakhala kuti anagwa mphwayi chikanachitika ndi chani ku Mulanje Bale? Akanatha kuwina wa chipani china chilichonse. Chifukwa chonena kuti anthu akanafuna kusata munthu amene ali wakhalidwe labwino. Amalawi pamene tikupita ku chisankho tisankhe anthu amakhalidwe abwino, ambiri yabwino, anthu amene ali ndi experience. Ndamene tikasankhe tisanene kuti awa asunga chipani. Kusunga chipani nthawi zina kumaononga, chifukwa kusunga chipani nkumene anthu akukhala pa UMP zaka 75 koma kupita kudera kwawo kulibe chitukuko. Tikufera cha akusunga chipani. Kodi azingosunga chipani anthu akuderako osaona zipaso za zimene tikusiyembekezera? Ndiye ndikupereka uthengawo ndi waulere kuzipani zonse zotsutsa. Perekani mwayi kwa anthu amene akufuna kupikisana m'madera mwawo. Chifukwa mapeto ake muzaluzisa chipani chanu. Muzaluzisa chipani chanu chifukwa anthu azakavotera munthu amene akumukonda osati amene wasunga chipani. Ndiye munthu uja azakapezeka zonoti wakapita ku chipani china chake chimene chawina mnthawi imeneyo. Chifukwa wayima pa tiketi ya independent. Ndiye azafuna kukagwira ntchito ndi boma. Si zimene anthu amakonda ndi kukagwira ntchito ndi boma. Silingakhale pa independent chifukwa aboma sandithandiza. Awa ndi malangizo anga aulere zipani zonse. Gwirisani ntchito, lolani ngati kuderako kuli ma MP7 apikisane, anthu asankhe munthu amene akumfuna. Anthu akamusankha ameneyoyo mudziwe zonoti ndi amene atakawine ku chisankho chimene chikubwera pa 16 September. Koma mukakakamira kunena kuti ifeyo kwathu kuno uyuyu ndi amene watisungira chipani, muzandikhulupirira, muzanduza kuti onse osunga zipani aja aluza. Ndene tufuna ndikuthandizeni chipani chanucho kuti chikhale chikupitirira, chipani chanucho kuti chikhale ndi molalo. Apaseni anthu ngati mmati tili mu dziko la democracy. Lolani
anthu apikisane owinayo akayimirire koma azipani azikuluakulu aku region azikuluakulu akuti inu simakhala nawo tu anthu ku constituency-ko aku constituency-yo ndi amene akudziwa khalidwe la munthu amene akumfunayo ali koma comrade Mtanyi wa lerolo ndiye wabwera bwino. Amalawi, nkhani imene ndikufuna ndituluke nayo mu studio muno ndi nkhani yomvetsa chisoni, ndi nkhani imene titaimva nkhani imene titapanga kafukufuku nkuona kuti no sizinayenereka kukhala choncho. Ngati munandisatira kuyambirira kuja ndinayankhula kunena kuti andale ndi amene pena pake akupangisa kuti Amalawi tizizunzika, andale chifukwa chonoti amafuna zonse zizikhala zawo, ife anthu timakhala zisiru, andale amafuna kumagwirisa anthu ntchito zinthu zikavuta, andale amatha kuthawa koma munthu amene akumgwirisa ntchito uja zinthu zosayenda bwino. Taona mmene zachitikira ku boda kumwanza kuja kunena kuti kunagwidwa munthu kumene kuja, munthu amene anagwidwa kumene kuja anagwidwa ndi cocaine, anagwidwa ndi gold, anagwidwa ndi katundu ndi apolisi. Ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti president adziko komanso Kenneth Kaling'oma komanso amene angobwera kumene anduna ya boma ya chitetezo amene alipo pano anaimba telefoni ndikuauza zonena kuti munthu uja asidwe. Ndizomvetsa chisoni pamene ndikanakhala ine, akanakhala Boni Kalindo, akanakhala Richard Mphepo, akanakhala ndi Chulabe, akanakhala mwina Ben Longwe, ala mwamchula Ben Longwe ndikungopereka zisanzo, akanakhala kunena kuti ndi munthu wina wake wapanga zimenezi amene sali connected ndi anthu azipani ndibwezi atasekeredwa. Chomvetsa chisoni Nyamata uja ndi wa ku Malawi koma anapangiridwa passport ya ku Mozambique kumakhala ngati ndi wa ku Mozambique. Zomvetsa chisoni. Ena akumangidwa chifukwa chongopezeka ndi kandudu kachamba, ena kabola kamozi kachamba kumangidwa koma chifukwa chonoti they are not connected. Mukhoza kuona kuti andale ndamene akupanga kunena kuti dziko lathu lizikhala losokonekera, lizingokomera okhaokha amene ali kundaleko, lizingokomera okhaokha amene ali ndi abale akundale. Kuti dziko tizikhala la mtundu umenewo kumasankha kunena kuti yayi awa chimwa ali ndi ubale ndi akuti awa alibe abale. Ndizomvetsa chisoni. Amalawi konse kumene muli, nkhani yomvetsa chisoni ndiyonena kuti pali mayi wina ku Blantyre amene anachita ngozi, ndipo atachita ngozi anali ndi ana awiri. Ana awiriwa anali ana achichepere kwambiri, ana awiri amenewa anali achichepere kwambiri. Nthawi zina zimakhala ngati anthu ndi achifundo koma anthu samakhala achifundo. Mayi ameneyi atachita ngozi imeneyi, anthu ena anapezerapo mwayi kunena kuti mayi ameneyi basi amwalira. Komatu Mulungu si munthu. Mayi uja mwachisomo cha Mulungu mayi uja anachira. Koma nkhani ndiyonena kuti ananga ali kuti. Mayi wachira, mayi akufuna ana ake. Ndi ana kodi ali kuti? Ndi akuti anawa amene akuziwa kumene kuli anawa ndi mayi Patricia Kaliati ndi amene akuziwa kumene kuli anawa. Yakhuza bwanji mayi Patricia Kaliati ndi amene anabwera kuzatenga ana awiri kunena kuti akufuna kuatenga kuapitisa ku welfare ina kumeneko azikasungidwa. Ndi mayi akufuna ana ake. Ndi mkatikati mwakafukufukumu mwapezeka kuti ana awiri amene anatengedwa ndi mayi Kaliati kuti akupita nayo kukasungisa ku welfare ina anaja amayi Kaliati anagulisa.
Mukuli bwanji comrade Ntanyoti kuti akuti anawa anagulisidwa mwana mmozi amamugulisa ndi 68 million, mwana mmozi 68 million ndi ana awiriwa anagulisidwa. Nde mayuja sopano akufuna ana ake nde wayamba kudusa munjira zoyenereka nde mukafukufuku muja ndi pamene pakupezeka zonena kuti anawa atukoma anatenga ndakuti, ndipo ndizomvesa chisoni kunena kuti mpaka amapanga mapepala afeki kunena kuti mayi anamwalira. Apolisi so ena ngani itu yakhoza. Malawi voto. Ndendi kufuseni inoyo ndikufuseni Malawi ndana amene amasowesa malubino ndife anthu wamba kapena andali, ndana amene amasowesa malubino ndife anthu wamba kapena andale. Nde mayi wakuplanta yakuti akufuna ana ake, mayi wakuplanta akufuna ana ake nde amayi Patricia Kaliati, you need to defend yourself. Anawo ngati munatenga kukayika ku orphanage mupite ku orphanage ko mukanene kuti anawa mwini wake uja wachira. Apo B nde kuti anthu amene anabwera kuzagula anawa akunjaja nde kuti mwalondola kuti mukakambirane nawo kuti ndrama zanu ndizi, mwini wake akwafuna ana. Ngani itu sine mwini wake tuana musadane nane. Mwini wake wana akuti akufuna anake. Akuchipatala ndamene aulula kudera kuti anabwera ndi mayi Patricia Kaliati kwatengera ku orphanage. Asizintera. Mayi Kaliati ameneyi akwapusisaso aja a UTM masana ku UTM usiku akumapita ku State House. Kabambe watch out Kabambe. Ndikuti akabambe watch out ino mukumanena kuti muli ndi zimayi ndizija ndikunena zonna kuti kodi tizivotera munthu amene wasunga chipani kapena wamakhalidwe abwino. Mwaona tosunga chipani achi nasunga chipani cha UTM, asunga chipani cha UTM. Lero taonani apasidwa chimanga ndi IMCP kuti azigawa kumakudera kwawo usiku ku MCP kukacha ku UTM Samalani. This is Comrade Ntanywa ndikatelanso ndapita.